We are down to one constituency kuno ku Phalombe imene ma result ake sanabwere, imene ndi Phalombe Machemba. Koma tsopano ndingoperekanso zotsati makamaka ma result a chisankho cha mtsogoleri wa dziko lino. Tinenenso kuti ma result amenewa ndi osatsimikizika chifukwa ndi bungwe la Malawi Electoral Commission lokha, MEC, limene lingatsimikize. So malingana ndi ma result amenewa amene akuchokera ku Phalombe East, a Joyce Banda achipani cha Peoples apeza mavoti 154. Athoko Banda amene ndoyima paokha apeza mavoti 54. Akwame Bandawi wa AAA wapeza mavoti 50, ndipo a Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress, MCP, apeza mavoti 408. Akamuzu Chiwambo a Petra apeza mavoti 400, makamaka 49, ndipo a Adu Chilungo amene anayima paokha apeza mavoti 29. Cosmas Chipochola amenenso anayima independent, kuyima paokha, apeza mavoti 30, ndipo Adalitso Kabambe a UTM apeza mavoti 147. Atupele Muluzi a UDF apeza mavoti 358, pamene mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, a Peter Mutharika apeza mavoti 23,337, ndipo Phunziro Mvula amenenso ndi a independent candidate apeza mavoti 51, pamene a Frank Mwenefumbo a chipani cha NDP apeza mavoti 14. Akondwani Nankhumwa a chipani cha PDP apeza mavoti okwanira 18, pamene a Jordan Sauti a chipani cha PCP apeza mavoti 7, ndipo a Smart Swira amenenso anayima paokha pa chisankho chimene cha mtsogoleri ku makamaka ku Phalombe East apeza, kumene kusanapeze voti ina iliyonse. Milward Tobias apeza, amenenso ndoyima paokha, apeza mavoti 7, ndipo Michael Usi amene anayimira chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu apeza mavoti okwana 26. Tsopano tabi ndi yankho, mwina ndisanapite ndingonenaponso kuti kummawaku tinadziwitsa amene akutionera komanso kutimvera kuti abwana mkubwa wa boma lino la Phalombe, a Douglas Moffat, anabweza zotsatira zina za chisankho cha mtsogoleri zochokera ndi la Phalombe South kuti zikakonzedwenso. Tsopano pamene mmatuluka ndithu mu main tally center imeneyi ya boma lino la Phalombe, nkuti tikumalizitsa kupanga compile ma results amenewa. Ndingoperekanso kuti kodi ma results amenewa ayenda bwanji kuchokera ku Phalombe South, kumene Joyce Banda achipani cha Peoples, PP, apeza mavoti 39. Thoko Banda amene anayima paokha apeza mavoti 29. Akwame Bandawe wa chipani cha AAA apeza mavoti 23, pamene mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera amene ayimira chipani cha Malawi Congress, MCP, apeza mavoti 304. Akamuzu Chiwambo achipani cha Petra apeza mavoti 29. Aji Chilungo amene anayimanso paokha apeza mavoti 20, komanso Cosmas Chipochola amene anayimanso paokha apeza mavoti 15. Mtsogoleri wa chipani cha UTM, Adalitso Kabambe, apeza mavoti 101, pamene mtsogoleri wa chipani cha UDF, Atupele Muluzi, wapeza mavoti 293. Mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive, DPP, a Peter Mutharika wapeza mavoti 23,276. Phunziro Mvula amenenso anayima payekha wapeza mavoti 48, pomwe a Frank Mwenefumbo achipani cha NDP apeza mavoti 13. Akondwani Nankhumwa a PDP apeza mavoti 45, pamene a Jordan Sauti achipani cha PCP apeza voti imodzi. A Smart Swira amene anayimanso paokha apeza mavoti 4. Milward Tobias amenenso anayima paokha apeza mavoti 6, ndipo a Michael Usi Odya Zake Alibe Mlandu apeza mavoti 14. Mwina tiyimire pamene pokaye. Ma constituency awiri amenewo ndi amene anakhala ngati kuti ma results ake tinali tisanapereke, koma ndinenenso kuti tsopano tatsala ndi constituency imodzi kuti titsekeno coverage yathu yachisankho kuno Mphalombe. Thabi ndi yankho. Chabwino, Eric, watsala ndi constituency imodzi, koma pa amene uli nawo, ukaonkhetsa pa mtsogoleri amene akutsogola ndi ndani? Alright, pa amene apikisana kwambiri, monga mmene zikuchitikiranso m'madera ena onse, pali mpikisano waukulu pakati pa a Peter Mutharika achipani cha Democratic Progressive, DPP, ndi a Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress, MCP. Koma ndi panopo ma result amene ndinawo in hand, amene ndingathe kunena kuti amene akutsogola ndi a Peter Mutharika achipani cha DPP, amene kutengera zotsatira zomwe sizinatsimikizike ndi bungwe la MEC apeza mavoti opitirira 100,000 kunoko ku Phalombe, makamaka ma constituency 4. mwa 5 amene abwera kunoko ku military center ya boma lino la Phalombe. Yayi, amsikiti, tathokoza kwambiri. Tathokoza, aseundi. Mweteke phama. Ndiyamuseka chani? Eh, ndi chilomwe chimenecho, muyende bwino. Ayi, ndikudziwa, ndikudziwa. Oh, ana nodabwa uli simuyankha bwana. Amsikiti ayenekera kuti akudziwa zimenezo. Eya, kwambiri, ndikudziwa ndithu, koma sindikufuna ndikhale ngati inuyo. Eh, lomwe lokhanga todziwa zonse pano, eh? Koma mwasowa pa ofesi pano. Hope to see you soon, bambo Msikiti. Iyayi, inunso mwasowa ku Phalombe kuno. We'll be seeing you soon. Tathokoza kwambiri. Tiyankhulani. Eric Msikiti, mmodzi mwa atolankhani athu amene ali mboma la Phalombe. Tili ndi Emmanuel Chilemba apa pa laini. Emmanuel kuchokera ku Chikwawa, muli bwanji, chimwene? Kunotu kuli bwino, nzanga Yankho Seunda komanso Tabi. Tikuzowa ku nyumba yolutsa mawu. Kuno yayi, kumkwangwironso ndithu. Mwabwera mwatibweretsera zotani ulendo uno? Ulendo uno ndabweretsa ni zotsatira za mtsogoleri wa dziko komanso aphungu kuchokera ku dera la kumpoto kwa boma lino la Chikwawa. Chabwino, tiye. Ndipo apa tiyambepo ndi zotsatira zosatsimikizika za mtsogoleri wa dziko. Zimenezi zikuyenda motere: a Professor Arthur Peter Mutharika a chipani cha DPP amene wapeza mavoto okwana 23,822. A Lazarus Chakwera a chipani cha MCP apeza mavoto okwana 1102. Adalitso Kabambe a chipani cha UTM amene wapeza mavoto okwana 448. Atupele Muluzi a chipani cha UDF apeza mavoto okwana 360. A Joyce Banda a chipani cha PP apeza mavoto okwana 166. A Michael Usi a chipani cha Odya Zake Alibe Mlandu amene wapeza mavoto okwana 44. A Cosmas Felix Chipochola amene wapeza mapauka amene wapeza mavoto okwana 37. Akondwani Nankhumwa a chipani cha PDP amene wapeza mavoto okwana 17. A Frank Mwenifumbo a chipani cha NDP amene wapeza mavoti 19. Akwame Pandawe amene wapeza mavoto okwana 49. Akamuchiwambo a chipani cha Petra apeza mavoto okwana 39. Asmart Fira amene wa amene apeza mavoto okwana 9. Aphunziro Mvula komanso nawo amene mapauka apeza mavoto okwana 72. Athokozani Banda amene waso mapauka apeza mavoto okwana 66. Amiwali Tobias oyimaso pauka apeza mavoto okwana 7 kapena ku 7. A Jordan Sauti amene waso nawo oyimaso pauka apeza mavoto okwana 11, komanso a Adil James Chirongo amenewa apeza mavoto okwana 29. Anthu onse amene anavota alipo okwana 26,237, ndipo mavoti okwana 769 ndiomwe anali owonongeka. Zimenezi zotsatira za mtsogoleri wa dziko. Ndiponso apa ndili ndi zotsatira zina za phungu. Zimenezi zikuyenda motere: a Godfrey Onsewa amene wanali oyima paokha apeza mavoto okwana 8248. Alinda Khembo a chipani cha DPP apeza mavoto okwana 6654. A Owen Chomanika a chipani cha MCP, omwenso alinso ngati phungu wakale wa dera la Chikwawa North, amene wapeza mavoto okwana 5889. A Grace Masamba amene anali ngati phungu oyima paokha apeza mavoto okwana 2165. A Lawrence Mpende amene wasanenso oyima paokha apeza mavoto okwana 1924. Anganile Ngosi omwenso nawo anali omwenso nawo amayima paokha apeza mavoto okwana 1204, komanso a Chisampira a chipani cha UTM amenewa apeza mavoto okwana 264. Anthu onse amene anaponya voti analipo okwana 26,867, ndipo mavoto okwana 459 lomwe anali kuwonongeka. Mulipoti imene watipasa, tinene kuti pa mtsogoleri, pa mpando wa mtsogoleri wa dziko akutsogola ndani komanso phungu? Kutengera ndi zotsatira zimenezi zosatsimikizika, amene akutsogola pa mpando wa utsogoleri wa dziko kuno ku Chikwawa North ndi a Peter Mutharika a chipani cha DPP amene apeza mavoto okwana 822. Komanso pa mpando wa uphungu, amene akusogola ndi a Geoffrey Onsewa, amene wanali ngati phungu oyima pawokha, amene apeza mavoti okwana 8248. Ma constituency amene mwachita ndi angati nonsanu kuChikwawa pakadali, komanso amene asalira ndi ati? Ma constituency amene atheka ndi awiri. Yoyamba inali ya Chikwawa Central West, iyi inali ngati ya chiwiri, koma lerolo adabwera kuzasiya amene wa a Chikwawa Central West, monga amene zakhalira ku Phalombe, nawonso kunoko abweza. Chimene chachitika chokuti zotsatira zimene zinali zowerengedwa kudzera pa makinaja komanso pa manja, pakuti pena ndi pena zimakhala zikusiyana. Ndiye bwana mkubwa wa boma lino la Chikwawa, anali Kamba, anati amene wakwena kuti wabwerere kuti akazilongosole bwino, ndipo analamula nthambi za chitetezo komanso ma monitor amene amayimira chipani komanso anthu dera limenelo kuti akakhale pompo pamene kuti akachite kauniuni wa zotsatira za chisankho chimenechi. Paja Chikwawa ili ndi ma constituency angati? Chikwawa yonse ili madera phungu okwana asanu ndi awiri, 7. Na 7, ndekuti inu mwangopungula kaya awiri, mwasala ndi asanu. Ya, papa ndiye kuti pasala asanu, pakuti Chikwawa Central yatheka. Ndiye mwina mwake mphindi zimene zikutabwera zisongoza bwino, ndiye kuti tikhalanso tikutabweranso. Chabwino, iya, ife tathokoza. Mu nthawi yoyikika mukakhala kuti muli ready kumeneko, ndiye kuti tibweranso kuti timve zonene kuti mwatha ndime yochuluka motani. Ndithu, tikhala tikupanga zomwe zimtamkulu. Zikomo, zikomo. Emmanuel Chilemba ochokera ku Chikwawa. Apa tili ndi a Isaac Salima ku Thyolo. Isaac. Ndakumva chabe. Waswera bwanji, Isaac? Hayi, ine ndaswera bwino, kaya kumeneko? Ayi, taswera bwino. Mwina zotsatira zosatsimikizika zimene munatipatsa ndi ziti? Pano mwabweranso ndi zotani? Zona ndikuyankhulira kuchokera panja pa Thyolo District Tally Center, imene ndithu zotsatira zimene zikubwera kuchokera ma constituency. Choncho ndili kunja kumeneku, ali nawo adi kumene tikumalandira chakudya, mimba mukatentha. Koma pano Mimba ndabwera mukatentha. Za kuThyolo Mikolongwe, Thyolo Mikolongwe. Joyce Banda. Pano azosata zili motere: Joyce Banda 47, Thokozani Banda 43, pamene Akwame Bandawe 37. Alazarus Chakwera apeza 375, pamene Akamuzu Chiwambo 14, a James Chilungo 11, pamene a Cosmas Chipojola 17. Adaliso Kabambe a UTM 306, pamene Atupele Muluzi a UDF 264. A Arthur Peter Mutharika a DPP 21,343, pamene a Phunziro Mvula, amene wandoyima paokha, 49. A Frank Mwenefumbo 7, Akondwani Nankhumwa 10, a Jordan Sauti 2, Smart Swira 3, pamene a Tobias Milward 3, a Michael Usi 35. Amene ndizosatira za mtsogoleri wa dziko akuThyolo Mikolongwe zisonyeza kuti a Peter Mutharika a DPP ndi amene akutsogola ndi 21,343, pamene a Lazarus Chakwera a odya zake mamaka a MCP ndi amene ali namba yachiwiri ndi 375. Ndetipiteno ku chisankho cha phungu wa kunyumba malamulo wa Thyolo Mikolongwe, kumeneko a Emmanuel John a UTM 142, a Grace Kamba independent 86, pamene a Betha Kubalo independent 2056. A John Kuzala oyima pawo council 2162, pamene a David Maluwa oyima pawokha 1581. A James Pinifolo a MCP 566, pamene a Alice Tembo oyima pawokhaso 2573. A McDonald Tembo oyima pawokha ndi 204, pamene a Williams Tumba oyima pawokhaso 3187. Apa zikutanthauza kuti zosasimikizikazi, a Williams Tumba amene ndoyima pawokha ndi amene akutsogola ndi 3187, ndipo mbuyo mwawo amukubwera a Alice Tembo amene wandoyimanso pawokha 2573. Yankho, mwina ndilekezeka penepa, amene kunoku kwasala ma constituency awiri, amene wandi a Vumbwe. Masenjere komanso Thyolo Thava. Ndeta akabwera awiriwa timalizeno kusonyeza kuti tathana nawo ma constituency okwana Kuti 8. Ali patsogolo ndani kwa atsogoleri a dziko? Apa akutsogola ndi a Peter Mutharika. Tingokhala pansi kuti tikamabweranso tibwereno ndi kuti titaonkhesera kuti mwina zonse zayenda bwanji, komano akutsogola ndi a Peter Mutharika ndi mavoti ochuluka kwambiri, pamene mbuyo mwawo mukubwera a Lazarus Chakwera, komano ma figure enieni tibwera nawo bwinobwino tikaonkhesera zonse. Amenewo kwinakonso mukuyembekezera zinazo. Chabwino, ndikae ndikulowerapo kuti tikaoneka chakudya Chabwino. kamadzulo. Ndikae ndikulowerapo kuti tikaoneka chakudya kamadzulo. Muchiloloza kuti ndi apo Kondwani mwina atayandikira pamenepo tionenso bwinobwino, mwina amene mukutimvera pa wireless mchithunzimu tikuona malo amene aSalima akhala kupita kukadya chakudya. Ayi, zamphamvu kwambiri. Pamene tikumalandira chakudya, akutisamala ndiso anthu amene abwera kuno. Pali zakudya zosiyanasiyana amene. Kodi akupasani chaulere? Iyayi, tikuchita zosinthana. Adziwa chimene akuphika chamadzulo chimenechi. Ndimati ngati chili chaulere tizakulandireni kenako kamene mudayenda nakoko. Ndiye mukatero mukumadya mmawa, masana, madzulo, aSalima? Eh, kumachitika namba mamawa phala la mpinga, masana nsima, madzulo ndi imeneyo ikubwata. Ere kubwata. Ayi, tathokoze kwambiri, aSalima. Ndikomo nditi. Zikomo, zikomo. Timuthokozeso Kondwani Mhone amene akutipatsira ndithu chithunzicho. Isaac Salima, mmodzi mwa atolankhani athu ameneyu ali mboma la Thyolo. Chabwino, tikhale tikupitiriza kuyankhula nabe ndi atolankhani athu. Kanthawi kena kakenso tikhalenso tikupita mumzinda wa Lilongwe, kumene kumeneko kuli chinawayana Chunga, Lea Marekano, Brian Banda, Wanda Msisha, wina amene sindantchule ndani amene? Brian mwamutchula. Brian. Kathe Maulidi. Kathe Maulidi. Yeah. Kuphatikiza pa technical. Nda technical ayi. Ndambiri. Makamba amene akhale kusogolo kwa Oho, makamera. chabwino. Amene akhale kusogolo kwa makamera kamera ndi makosana amenewo, kuti azitiuza zoti pa dashboard yathu nkhani ya result tabulation ikuyenda motani, makamaka pa zotsatira zosasimikizika zimenezi. Kanema wa Times ndi amene mukuonera pakadali pano. Tilinso pa wireless ya Times, osayiwala tili nalo limodzi pa Facebook page yathu, Times 360 Malawi. Tione apa Betha Banda. Zikuoneka ngati kuti tathakwanisa kulumikizana naye. Betha, ukutimva? Betha, Betha Banda, ukutimva? Ayi, tabi zikuoneka ngati kuti tikuvutikana kwambiri kulumikizana ndi Betha. I think mwina mwake nambala yake ndi nkhani zogwirizana network zikukhala ngati kuti zikuvutavuta. Tikhale tikupitiriza ndithu kulumikizana ndi atolankhani athu ena, makamaka osiyanasiyana. Tilinso ndi mtolankhani wathu amene ali ku Mulanje South, nayenso ali ndi zotsatira zosatsimikizika, koma mwina kungofotokozapo kunena kuti nthawi ina mchigawo chakumadzuloku bungwe lija la Malawi Electoral Commission tikumvetsedwa kuti likhalenso likupangitsa msonkhano wa atolankhani. Tinali nazo zimenezo mchigawo chakumasana kuno, koma zikuoneka kuti mchigawo chakumadzuloku akhale akubweranso. Ndiye zimenezi tizikhala ndithu tikupitiriza kufotokoza fotokoza kuti pena tizikhala tili kuno, pena kucheza ndi atolankhani athu, pena misonkhano ya atolankhani, choncho. Pongotsindika pa zina zimene ndafotokozera masana aja, tinanena kuti kunabwera paja gulu la Concerned Citizens amene amamema anzathu andale osiyanasiyana, unena kuti munthawi yangati imene tikhale anthu olimbikitsa bata komanso ndithu mtendere. Pofotokozera mwa zina anakambapo kuti mdziko muno takhala ndi zisankho zingapo, kuphatikiza chisankho cha referendum chimene tidakhala nacho pamene Amalawi adapita kupanga chisankho nena kuti tsopano dziko lino lizikhala ndi zipani za ndale zochulukirapo, chisangokhala chimodzi chokha, 1994 pamene tidakhala ndithu with the first multi-party election. Ndi kuyambira nthawi yangati imeneyo pakhala peaceful transition of power kuchokera chipani china kupita ndithu chimzake. Ndi spirit yomweyo imene takhala tikuyenda kuyambira 1994, panganso chisankho china 1999, 2004 ndi zisankho zina zingapo zimene zatsatira, kuphatikiza icho chimene takhala nacho 2019 ndi china chachibwereza 2020. Tikhale ndithu ochilimika pofuna kulimbikitsa bata angakhalenso ndithu mtendere mdziko muno. Chomweno tili ndi mtolankhani wathu Bertha Banda. Bertha, waswera bwanji? Ndaswera bwino, kaya imene mwaswera bwanji? Ifetu taswera bwino. Paja uli mboma la Ntcheu. Eh, ndili mboma la Ntcheu pa district tally center. Watibweretsera zotani? Padakali pano ma MEC officials, ma monitors ndi anthu onse amene amayang'anira zisankho awerengetsa zotsatira za district yonse ya mboma la Ntcheu mbali ya presidential. Komano ndisanapereke zimenezo, nthawi imene ndimapereka ma results muja nayiwala kuperekanso za unofficial results ya Ntcheu North. Ndiye ndiyamba kale ndapereka imeneyo. Parliamentary, Ntcheu North unofficial results, kumbali ya aphungu, Madalitso Chodzaza, MCP, 1768, Golden Lasel, independent, 140, Gomeza Banda, DPP, 8379, Jemitala Deriki, NPP, 617, Kacheba Thomas Oja Zake, 1775, Kamanga Ngaiyaye, independent, 2344, Kamangire Godfrey, independent, 180, Zipondo Raymond, UTM, 1714. Kumbali ya presidential, Ntcheu North constituency unofficial results, Joyce Banda 161, Banda Thokozani 68, Bandawe Akwame 112, Lazarus Chakwera 2344, Chiwambo Kamuzu 56, Chilungo James, independent, 30, Felix Chipochola 40, Dalitso Kabambe 1378, Atupele Muluzi 236, Peter Mutharika 12,290, Phunziro Mvula 30, Frank Mwenefumbo 13, Kondwani Nankhumwa 12, Jordan Sauti 13, Smart Swira 5, Tobias Miwadi 6, Michael Usi 15. Kumene kuzionetsa kuti ku Ntcheu North parliamentary unofficial amene akutsogola ndi Gomeza Banda, DPP, ndi mavoti 8379. Tsono ndikupatsireni za Ntcheu district. District yonse awerengetsa za presidential kapena kuti mtsogoleri wa dziko unofficial results, a Joyce Banda apeza mavoti 942, Banda Thokozani apeza 478, Bandawe Akwame 558, Lazarus Chakwera 9063, Chiwambo Kamuzu 449, Chilungo James 256, Felix Chipochola 347, Dalitso Kabambe 14,270, Atupele Muluzi 2014, Peter Mutharika 106,917, Phunziro Mvula 315, Frank Mwenefumbo 119, Kondwani Nankhumwa 147, Jordan Sauti 59, Smart Swira 58, Tobias Miwadi 70, Michael Usi 370. Ma valid votes ndi 136,888, void votes 3696, total votes 140,584, registered 172,874. Nde mu boma la Ntcheu kumbali ya mtsogoleri wa dziko amene akutsogola ndi a Peter Mutharika a DPP ndi mavoti 106,917. Pa namba 2 pala Dalitso Kabambe ndi mavoti 14,270, ndipo pa namba 3 pali ya Lazarus Chakwera ndi mavoti 9063. Tikatere ndekuti tsopano zotsatira zimenezi akuzilowetsa mmakina, kenaka anyamula kuti akasiye mu mzinda wa Lilongwe ku National Tally Center. Mungokumbutsananso, paja munali ma constituency angati menemo? Alipo 8. Okay, do you have detail ya each constituency, makamaka amene akuoneka kuti akutsogola kuma parliamentarians, kuti tithe kunena kuti kwakuti ndi wakuti, kwakuti ndi wakuti, mosatchulanso mavoti awo amene ali nawo ngati ochulukira? Chabwino, kumbali ya aphungu a nyumba ya malamulo amene akutsogola ma constituency, tiyambe ndi Central East, Ntcheu Central East. Mukufuna aphungu, eh? E, aphungu, ya. Aphungu amene akutsogola ku Ntcheu Central East ndi Alexander Chili Kumtima amene wa independent, apeza mavoti 5596. Tikafika ku constituency ya Ntcheu North, kumeneku amene akutsogola ndi a DPP, Gomeza Banda ndi mavoti 8379. Ndipo tikafikanso ku constituency ina imeneyi ndi ya Dzonzi Mvai constituency, kumeneku amene akutsogola ndi a Mbendera, makamaka amene akutsogola ndi Moses Dailesi a independent apeza mavoti 4579. Tikafikanso ku constituency ina imeneyi ndi Malingamoyo Joseph ndi mavoti 5000. Tikafikanso ku constituency ina imeneyi ndi Ntcheu. Tifike pa Bwanje, Ntcheu Bwanje constituency. Kumbali ya phungu amene akutsogola ndi Chigulo, amene ndi a Everson sane muyo, si Chigulo yakoma ndi Everson a DPP. Imeneyi ndi Bwanje constituency. Tikafika ku Ntcheu Central, Central East, kumbali ya phungu amene akutsogola ndi Norman Chisale ndi mavoti 10,634. Komanso tikafika pa Ntcheu Central, kumeneku amene akutsogola ndi Paul Ngani amene ndi independent ndi mavoti 7208. Ma constituency onda amenewo, ndikukhulupirira kuti nditha kukhala zoti ndatchula onse. Chabwino. Betha, mwagwira ntchito yotamandika kwambiri pa Ntcheupo. Zikomo kwambiri. Ya, apa tikusiyani kuti muyankhulane ndi amulaviwa kuti so chi dashboard chathu chija tithe kutseka, anzathu tikapita ku Lilongwe tizitha kuona kuti unofficially Ntcheu ikuoneka motere. Chabwino, chabwino. Yayi, good one, kapumeni. Zikomo kwambiri.